Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua sahabat trader. Apa khabar hari ni? Jom kita buat analisis sikit pasal untuk Nasdaq. Untuk Nasdaq hari ni 21 hari bulan Julai, jam sekarang pukul 2.06 petang, dan saya tunggu pukul 2 tadi untuk candle H4 complete. Kalau kita tengok keadaan sekarang ni berada bersama dengan kita hari ni chart Nasdaq. Time frame adalah daily, pivot menggunakan pivot monthly. Okey, apa yang berlaku kalau kita tengok, kita flashback balik, ataupun kita senang cakap kita buat sedikit ulang kaji pada awal bulan lepas, ketika kalau kita buka pivot monthly pada bulan lepas, kedudukan harga bermula pada hari pertama bulan Jun adalah pada di bawah pivot line ini, di bawah pivot dan di bawah CPR. Ini adalah top CPR, ini adalah bottom CPR, line biru dua ni. So price berada di bawah pivot, dan kemudian hari kedua price masih lagi tempat kedudukan yang sama dalam keadaan sideways, dan hari ketiga price naik ke atas, break apa kita panggil ni, bottom pivot. Kemudian hari keempat dia break pula pivot point, yang hari kelima dia break top CPR. Kemudian dia buat penurunan semula sehingga ke bawah, sehingga ke level tempat bagaimana dia bermula, dan kemudian dia naik sehinggalah dia break M2 pada semalam kemarin. Hari Jumaat dia break M2, kemudian semalam hari Jumaat pula. Kemarin hari ni hari Khamis, hari Selasa. Hari Selasa dia break M2, dan semalam adalah dia test M2. Kemudian hari ini nampaknya dia menuju ke R1 ini R1 ini adalah yang dituju. Okey, kalau kita tengok daripada awal bulan, daripada bulan lepas kita sekitar 16 hari bulan ataupun 17 hari bulan, market terus bearish bullish menaik ke atas. Kalau kita tengok terus naik ke atas, dan penurunan itu adalah retracement lah. Okey, kalau kita tengok kedudukan dia okey, kalau kita tengok pada sekejap saya pause sekejap. Okay, kita sambung. Kalau kita tengok pada kedudukan keadaan hari ini, mungkin price boleh sampai kepada R1 price mungkin boleh sampai kepada R1 sebelum dia sekiranya dia break R1, maka berkemungkinan besar untuk dia naik lagi ke atas mencari previous high ataupun mencari M1. Kalau tak, dia akan turun lah. Tapi kebiasaan yang kita percaya, dia akan at least dia akan buat sedikit penurunan, mungkin sehingga ke pivot point ataupun sehingga ke bottom CPR, untuk sebelum dia boleh naik lagi. Ini adalah kalau dia berjaya break previous high, ini berarti kenaikan dia akan lagi tinggi lah, akan boleh naik lagi tinggi lah. Dia perlu break previous high dulu dia perlu break previous high dulu, so barulah dia boleh naik lagi. So ini adalah apa yang kita nampak berkemungkinan besar boleh berlaku kalau kita tengok pada daily dan juga time frame, daily pivot dan juga monthly pivot dan juga daily punya time frame. Okay, kalau kita tukarkan kepada weekly punya pivot, saya nak tandakan dulu monthly punya pivot. Warna hijau ni dua-dua warna hijau ni satu pivot point, satu lagi adalah R1 untuk monthly dua-dua ni. So kita tukarkan kepada weekly punya pivot. Kita tengok pada H4. Okey, kalau kita tengok pada H4, di atas ni ada R2, dan di atas R2 itu ada M0 dan juga R3. Ini kalau kita tengokkan weekly punya, dia dah nak sampai ke R2. Ada
besar kemungkinan untuk dia bertindak balas di area sini. Di area sini ada besar kemungkinan untuk dia naik. Macam kita sama juga macam monthly punya kita punya prediction, di mana price naik sehingga ke area sini R2, antara R2 dan M0 ni, kemudian dia akan turun. Ini adalah weekly punya pivot. So kita tandakan dulu weekly punya pivot. Pivot weekly dengan monthly ni agak rapat minggu ni. So dan dia jauh daripada price, keadaan price yang masih strong bullish. Ini price menunjukkan keadaan masih lagi strong bullish. Masih strong bullish. Okey. Sebab dia jauh daripada pivot. Minggu ni memang sangat jauh. Jadi kita jangkakan adanya berkemungkinan besar untuk di area ini ada satu tindak balas lah untuk dia turun. Kita tandakan R2 untuk weekly Okey. Ini pivot point, ini R2 dan juga R1. Okey. Kita tukarkan kepada weekly daily punya pivot dan kita tengok pada H1. Daily punya pivot dan kita tengok pada H1. Okey. Untuk H1 okey, jom. Untuk H1 cantik lah. Okey. Untuk H1 kalau kita tengok di R2 ini adalah monthly punya R1 dan juga di R1 pula adalah weekly punya R2. R2 di sini, R1 di sini, pivot di sini. R2 dia ada di sini. Jadinya akan ada dua zone di area sini. Akan ada dua zone untuk dia membuat pasar retracement. Okey. Akan ada dua zone di mana besar kemungkinan zone yang pertama adalah di sini. Dan zone yang kedua adalah di sini. Zone yang kedua adalah di sini di sini di R2 ini mungkin lah kan, besar kemungkinan di R2 ni. Jadi ada dua zone yang kita kena monitor untuk hari ini, untuk kita mencari price akan tempat price untuk retrace, dan mungkin kita boleh ambil kesempatan untuk sell. Okey. Tapi direction masih buy direction masih buy. Itu kena jelas. Yang kita ni sebenarnya kena cari buy, tapi oleh kerana price ini dah hampir kepada R1, R2, R3, jadi untuk kita buy di atas ni agak berisiko. Jadi kita kena tunggu price membuat retracement. Price sampai sini, mungkin price turun untuk buat retracement sehingga ke pivot point. Okey. Price mungkin turun sampai ke pivot point. Ini kita kena ambil tahu. Ini adalah zone buy satu. Ini adalah zone buy satu. Kalau kita tengok di sini, ada besar kemungkinan boleh. Sebab apa? Price dah turun tadi sampai ke pivot point dan price naik. Jadi mungkin juga dia naik dan juga dia akan turun sampai ke R1 untuk weekly ni. R1 untuk weekly ni di mana? Di S1. Okay. Di S1. Okey. Ini adalah apabila kita menggunakan CPR dan juga pivot sebagai kita punya alat ataupun petunjuk untuk kita melakukan analisis. Okey. Jadi range dia ini adalah ini. Price turun sehingga ke sini, kita standby. Di sini kita boleh jadikan TP1, di sini kita boleh jadikan TP2. Okey, untuk buy Kalau kita nak sell, kita boleh tengok pasar retracement sampai mana. Okey, sampai mana dulu? Sampai mungkin sampai sini. Mungkin dia naik, kita boleh sell dulu kat sini. Dan bila berisiko untuk sell sebenarnya saya masih, sebab dia terlalu rapat. Saya nampak
terus dapat. Jadi untuk selamat, carilah buy dan gunakanlah R1 dan R2 ini sebagai TP. Dia akan berundur tu, kalau nak scalping sell tu boleh lah kan, asal biru close lah. Tapi untuk hold saya tak berani jamin, sebab kita tak nampak dia ada kekuatan untuk kita hold sell. Sebab momentum masih lagi strong bullish, memang very strong bullish kan. Kalau kita tengok dia buka-buka pun dia dah dekat atas pivot point, so kita tahu dia memang strong bullish. Dan fokus kita adalah buy. Untuk sell tu adalah sementara. Ingat pesan saya, sell adalah sementara. Asal biru close, jangan hold kan. Kalau boleh jangan hold dulu untuk sell, sebab sangat-sangat berisiko. Okey, itu saja. Ya, saya nak padam ni. Itu saja untuk Nasdaq. Saya nampak pergerakan hari ini, di mana tempat-tempat yang berpotensi untuk kita lihat, untuk kita pastikan ataupun kita monitor untuk sell dan juga buy. Okey, anda boleh tengok harga di tepi-tepi sini Nanti sikirin shot saya akan bagi sekejap lagi. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.